Saludu a totus, seu Antonella e seu oi puru cun bosatrus in custu programma chi si zerriat Refinada e a sa moda. E tandus, cumenti narat custu programma chi 'oleis essiri rafinadas e a sa moda, ascurtai e castiai u' paghededdu su chi s'amostu e su chi si naru 'eu, poita si chistionu totu de trastus chi andant de moda in cust'epoca e chi mancai 'osatrus si podeis u' paghededdu cuncordai mellus. Ecco. De innui cumentzaus oi? Cumentzaus de unu trastixeddu praticu praticu chi si podit srebiri fintzas dònnia dia po andai a traballai, cumenti po esempiu custu mallioneddu. Si nd'apu amostau atru puru, a mei mi praxint poita ca est unu modu de 'estiri còmodu, callentosu e chi andat beni meda chi mancai depeis abarrai foras de 'omu giai una bella perra de dia e chi specialmenti 'oleis essiri còmodas e no no si depeis sempri cuncordai in chiccheri e piattini, chi a mengianu si ndi depeis pesai chitzi e no est chi potzais abarrai duas oras po si cuncordai e po si fai sa toeletta. E tandus, sigumenti seus in s'ierru e nc'at fintzas frius, depeis essiri fintzas beni imbussadas. Tandus custu est unu mallioneddu de cussus longus, poita no est unu mallioni semplici, no, mallionis de solitu arribant fintzas a su sintzu o mancai fintzas asuta de is arrigus e custu est su mallioni. Custu inveci chi megu de s'amostai 'eu, chi un'arratza de mallioni chi mi praxit meda, abarrat prus longu, giai giai arribbat a su 'enugu, prus o mancu, e andat benissimu de si ddu ponni cun d'una bella pariga de stivallis e cun d'una bella pariga de leggings asuta. Castiai innoi ddu teneus nieddu, deu innoi ci tengiu is solitas mìgias cosa mia e si ddu podeis atonai cumenti 'oleis, poita ca cun su maglioni diaici chi est a tipu 'estiri ci andat una bella mìgia grussa, bella robusta, o dichinò una bella pariga de leggings, po nai custu est nieddu, si ddu podeis atonai po nai, castiai, nci tengiu custas migixeddas violetas, castiai, eis fatu già unu bellu abbiamentu, o dichinò cun is mìgias bordeaux, arrubiastas, o dichinò cun cussas fintzas de colori cafeu chi mancai portais de is stivallis chi funt a colori de peddi e no funt nieddus. Tandus chi poi 'oleis sighiri a giogai, castiai, innoi nc'at aici totu mìgias totu nieddas chi si ddu 'oleis ponni seis totu bestidu de nieddu. E innoi nci ndi tengiu propriu us cantu, custas funt bellas grussas, robustonas po candu fait meda frius. E custu est unu abbigliamentu chi deu consillu a chini 'olit essi comoda e pratica, poi in pitzus si ponit, podeis ponni unu bellu capoteddu, ma fintzas una giacca a vento, unu giacchineddu, su chi si parit, ca tantis andat beni e seis a postu. No seis elegantis, ma comunque seis abbastanza a sa moda, poita cussus maglioneddus a bestiri funt abbastanza a sa moda. Ma innoi deu 'ollu sighiri prestu, poita ca nci tengiu bellu atra roba de s'ammostai, cumenti po esempiu custa 'unneddedda. Custa est una 'unneddedda chi abarrat u' pagheddeddu lebia e finatzedda, però deu si dda 'ollu ammostai poita ca mi praxit meda sa roba, poita ca abarrat aici castiai u' pagheddeddu totu moddi, praxili apitzus Tando custa est 'unnedda chi in beranu si podit, in s'istadi puru, mancai in s'istadi a s'initzu de s'istadi opuru a de noti, si podit ponni sentza 'e mìgias, e chi invecis immoi ca fait prus frius si depit ponni a marolla cun d'una bella pariga de mìgias robustonas, biei cumenti custa 'unnedda est, fortzis su fundu de sa 'unnedda est u' pagheddu aici de una specie de turchese polvere eus a nai e is froris funt begiollinus marroncinus e tando nosu dda podeus atonai benissimu cun una pariga de mìgias aici chi portant su marron, chi funt marron e ci 'exint, o dichinò chi 'oleis giogai u' pagheddeddu cun su contrastu ci podeis ponni una mìgia chi est prus. Facias a su lilla, e est una 'unneddedda unu paghededdu romantica, bellixedda, chi a mei mi praxit meda, de no ci podeis ponni u' giponeddu nieddu in pitzus o fintzas beige e seis a postu. Ma innoi deu ci tengiu atra cosa chi si 'ollu ammostai e Castiau u' pagheddeddu, tandus funt custas tipu de casacheddas, ecculu qua, abetai ca mi ndi lampu torra sa 'unnedda, eccu, tandus custas casacheddas megant de si portai meda, funt totu coloradas e andant benissimu postas sia cun is bruginus, imoi ndi Eccu, ndi pigu unu e si ddu fatzu biri, castiai. Cun is blue jeans e is stivallis custa est perfetta, si poneis sa solita sempre eterna magliettedda a collo alto asuta e seis a postu, castiai, perfetta, o de chi no, chi 'oleis, poita no, si dda podeis ponni cun d'una 'unnedda, cumenti custa, po fai s'esempiu, castiai e dd'atonais cun cun d'una bella mìgia lilla, bieis cumenti custu ci portat unu bellu paghededdu de colori lilla, viola, e eis fatu già unu bellu abbinamentu, o de chi no fintzas cun atra pariga de jeans, cumenti custus prus scuriteddus, castiai cumenti andat andat beni Custas casacheddas si portant medissimu, poita bieis poi portat totus is coloris e quindi 'osatrus si dda podeis abbinai u' paghededdu cumenti si praxit, siat cun is blue jeans che cun is gunneddas. E custa puru dda ponius a parti. E innoi però si 'ollu fai biri totu un'antra un'antru tipu de casachina Meda ma meda bellixedda, custa est una camisedda semplici semplici chi però segundu mei abarrat meda gratziosa, meda gratziosa poita ca est a froris e a bortas sa fantasia a froris in s'ierru u' pagheddeddu s'agiudat a a si fai parri ca no seus diaici propriu in s'ierru e ca prima o poi arribat su beranu, e chi est comoda poita custa puru 'osatrus si dda podeis ponniri asuta de de unu maglioneddu o de chi no de una de una giachina, po nai, si fatzu esempiu cumenti custa, castiau u' pagheddeddu, custa est niedda, eccu, castiai Castiai cumenti ci 'essit, 'osatrus ndi tirais a foras su colletu, eccu, diaici, e castiai cumenti ci sta beni, in modu de no essiri 'estidas sempri sempri totu a tinta unida, certu chi 'oleis essiri elegantis mancai, però chi si srebit di essiri u' pagheddeddu praticas o prus alligras, eccu qua, castiai, e custu abbinamentu andat benissimu, fintzas chi 'osatrus si bolleis ponniri, castiau u' pagheddeddu una 'unnedda asuta, imoi circu de si fai biri cumenti podit andai beni, una 'unnedda asuta, aici a tipu color'e cafeu, est perfetu O de chi no, chi si 'oleis pònniri fintzas una pariga de bruginus, poita no, podint andai benissimu fintzas is bruginus, diaici, poi specialmenti cussus ca abarrant u' paghededdu scuriteddus, eh, poita bruginus si nd'agatat propriu ormai de ogna arratza e de ogna colori, veramenti, e quindi podint andai beni E eus a nai est unu tipu de camisedda chi nosu si podeus giogai in dogna modu, o de chi no si dda podeus ponniri a pitzus, chi invecis si praxit s'idea propriu di essiri totu frorias, podeis fai su contrariu, innoi asuta ci poneis una dolce vita niedda o beige e seis perfetas, e de chi no ci torrais a ponni Sa 'unneddedda, una 'unneddedda groga cun d'una migixedda crara, po nai, cumenti custa, castiai, ddu bieis. che beige cumenti is froris chi portat e seis a postu, a postissimu e seis ordinadas e unu pagheddeddu aici froridas. Megu de circai de s'amostai unu pagheddeddu bestiris in custa puntada chi podint andai beni po andai a traballai, poita ca funt arrobas moddis, parit una bertidadi, però a bortas portai cussas camisas cirdinas totu sa dia podit essi unu pagheddeddu fastidiosu e mancai parit ca si faint fintzas prus frius. Invece chi sa camisa chi portais asuta est unu pagheddeddu moddi e quindi aderit mellus a su corpus, bosatrus seis prus trancuillas poita aici si podeis ponni cosa asuta o cosa in pitzus e eus a nai ca custa puru ammesturant beni e s'imbussant e funt prus praxeris a ddas portai in pitzus. Tando custa est una camisedda po nai meda ma meda bellixedda, meda bellixedda chi andat beni cun meda cun medas cosas chi siant nieddas o prus craras. Ma Un'antra cosa chi si 'ollia fai biri est sempri custa casachina chi nosu dda podeus ponni fintzas cun is bruginius, poita castiai, si nd'apu amostada atra borta puru, custus funt bruginius, eus a nai, unu pagheddeddu modernus, poita no est su bruginiu classicu Cussus funt de cussus chi megant de si portai unu pagheddeddu in custus urtimus annus, poita ca funt elasticizaus, funt propriu a sigareta, poita funt, abarrant strintus strintus strintus, e poi no funt longus meda, castiai, bieis, no funt longus meda. Tando custus brugins si portant medissimu poita? Poita ca funt cussus propriu adatus e specificus chi andant benissimu po si ddus ponni cun is stivallis. S'apu fatu biri atra borta puru de cussus cratzonis chi abarrant a metadi de gamba chi si zerriant pinocchietto e chi aici totu megant de si portai medissimu e chi propriu srebint po cussu. Poita ca chi si poneis su cratzoni totu amumullonau aintru de su stivalli est meda scomudu. E sigumenti is stivallis funt de grandu moda, deu si consillu de s'atretziai e de si circai de cussus leggings, cumenti si nd'apu fatu biri medas innoi puru, o de chi no una bella pariga de bruginus cumenti custus, castiai, o cumenti custu puru. Castia unu pagheddeddu, custu puru abarrant mancai prus crariteddus, funt propriu prus a trassa, eus a nai de bruginu, custu abarrat prus giai nieddutzu e totu, custus invecis funt prus a trassa de bruginu poita funt propriu de custu colori. E custu puru funt, bieis, no funt tropu longus, no funt tropu longus e funt perfetus de si ponniri aintru de de is stivallis. E deu naru ca funt prus, mancai siant finatzeddus, poita ca poi funt custus finis ma asuta si podit ponni benissimamenti una pariga de mìgias a tipu custas chi deu s'apu ammostau e chi no si 'olleis ponni is stivallis, si podeis ponni un'antra crapitedda e mancai si scerrat u' arrogh'e mìgia e podeis sighiri a fai s'abbiamentu in cussu modu, ma mancai siant aici finatzeddus, poita certu 'osatrus immoi deu no ddu podeis tocai, però abarrat fini cumenti cumenti arroba, mancai siat aici finatzeddu deu cussus ddus consideru prus cratzonis de ierru, propriu po custu motivu, poita ca andant beni postus aintru de is stivallis e no lassaus diaici. E innoi podeis fai su giogu de su stratu ca si seis a pillus a pillus. E poi U bruginu diaici podit andai beni fintzas cun d'una casachina a tipu custa. Un'antra cosa chi deu si 'ollia ammostai de totu custu campionariu de bellas mìgias chi ci tèngiu funt custas atras mìgias puru, castiai ita bellas, e chi aici etotu andant beni, poita si ddas podeis ponni cun is gunneddas o cun cussus cratzonis mancai crutzus o cun cussu maglioneddu longu chi si portant e funt custas, ma custu aici ddu bieis beni, castiai ita bellu custu disegnu chi portant custas mìgias, castiai, su pibiri, funt nieddas, però bieis cumenti funt mìgias grussas, custas funt mìgias de lana E mancai siant mìgias de lana, castiai cumenti funt pibirudas. Eccu. E tandus torru a nai, cumenti s'apu nau in atra puntada puru, ca diaici una, una femina, podit essi pibiruda femminilli, chentza però de si morri de su frius, cumenti sussediat primu. Eh, deu agatu chi is mìgias chi funt fendi immoi siant meda ma meda utilis. Castiai custa puru, colore cafeu, chi funt abbastanza serioseddas, invece si portant custu disegnu, castiai, e abarrant poita totu a fias a fias e abarrant grazioseddas, deu agatu ca is mìgias in sa moda de oi funt meda ma meda importantis. E si podint srebiri po si 'estiri beni. Castiai custa puru, ita bellas, custas funt una pariga de leggings, bieis cumenti funt diaici scuras e 'osatrus cun custas podeis giogai, si podeis fai totu s'abbinamentu chi si praxint. Deu una cosa chi si consillu est propriu custa, compraisia mìgias, custas funt nieddas normalis però funt coprenti e andant benissimu, custas funt u' paghededdu specialis, bieis cumenti abarrant totu a cuadrus e innoi castiai nci tengiu totu bellu giassu de de mìgias. Feimi biri chi cancuna, ecco custa invecis est divressa, est sempri grigia però est sintetica. Tandus una cosa chi deu si consillu, s'apu consillau atras bortas e si consillu sempri de fai, innoi ci ndi tengiu unu muntoneddu de de si fai biri e de s'ammostai, ma su consillu chi si naru 'eu est propriu custu, Compraisia, candu si capitat ca seis in cancu in cancuna butega, a bortas immoi funt in oferta puru, ant a incumentzai is ofertas, pigaisia mìgias, parit una avvertidadi però una mìgia divressa de divressu colori, no, poita ormai megant a ddas a fai de ogna ratza e de ogna manera, si podit agiudai medissimu a cambiai croxu e a cambiai is abiamentus, poita eis biu a bortas bastat Una camisa chi portat unu colori, mancai siat pagu, unu puntineddu de colori, chi 'osatrus dd'agatais sa mìgia chi atonat, podeis cambiai totu s'abiamentu e si dda podeis ponni mancai fintzas cun cancu trastu chi prima invecis abarrat arrimau aintru de su guardarroba. Quindi su consillu miu po oi est circai mìgias coloradas e mìgias totu froridas, poita ca si nd'agatant meda, Spassiaisia si fai is abiamentus e nosu si bieus a sa puntada chi 'enit, po immoi gràtzias de m'ai ascurtau e castiau e a si biri a totus.